lena foi faigamalo, e uma loa loa pule faamau ia ia eleele mo latou lava fanau. A o mea nei o eleele Samoa e pule faasao e le aiga lea e faasaosao mai. E le tatau ona tupu ai se mea faapea, lea la sa matou soloia ai le Tulafono lea, aemaise o le tele o tagata ua fetagisi atu ma sulufai atu ia te au, ona ua ave o latou fanua e isi atamamai poto leaga ua tupu ai mea faapea. I ituaiga mea ia e li'oli'o i ai ia tatou atunuu i le mea lea o le tofia mai o tagata e avea ma faipule poto leaga. E le faapea foi e tofi mai tagata nei e avea ma faipule e le o iloa e le nuu ia le amio leaga. O le amio leaga o le tagata na iloa mai lava ae le i matai. O le mea foi la taua tele ai mea ia e tutupu e fai ma aoaoga mo tatou uma, aemaise le tatou agai atu i le faiga palota o loma nei. E i ai le mataupu e tasi ou te fia talanoa i ai, ona sa faasalalau faalauaitele mai tufagatupe $200,000 ave e le isi Ekalesia le Aso Fitu ia Laauli ma le latou vaega. E faapea ai upu a le faifeau ia, na ave foi i isi pati a latou fesoasoani. Ou te le iloa po o ai le pati lea na ave i ai. Ae pei e foliga mai e faalauaitele le upu e aliali mai ai le pepelo. Lena lea tau mai ai le pati po o ai. E le ua aliali mai le pepelo o lea taitai o lea Ekalesia. O ai la le pati? O lona uiga le pati, le pati a le vaega lea aua o le mea moi la ua lua pati. Sa tatau lava ona tau faamanino mai. Aua o lona uiga la ua i ai foi aumai ai ia matou tupe. E leai ma matou paupauga mo mea ia. Ae sa tatau ona faalauaitele mai. Lea foi la ua iloa e lena Ekalesia le piʻopiʻo o lea tagata o lo o taitaia le latou Ekalesia. Ae tele o tausaga i aso tuanai, e atu ai tagata o le Ekalesia lea i le matou aiga, faatau atu o latou kopae, o latou faaausi, o faapapa. O sau foi i le maketi e feoai ai lava tagata ia ma fai mai, ia nai teniti nei sii atu le ato faapapa. O mea fai ai matou sue tupe le matou Ekalesia. Ou fai atu, ai, Ekalesia le independent. E oo foi isi tagata o ou aiga la i fafo, mai kiga ai ma feʻeʻei i luga i laau e tipi laau, o iki pauu. Ia latou sue latou. A o lea taalo ai le ula lea. Koe pepelo i nei. E taua tele le faasalalauga lea na sau ai po foi pei e foliga mai o pati uma i Samoa lea e ave i ai latou fesoasoani. E leai lava mea ia latou paupau o aumaia i le matou vaega. Ia, o le a le pau lava lena o nai vaega ia e lua ua ou faalogo i le saunoaga a le Palemia i le tulaga lea o le faatonuina o le Minisita o Eletise e fai se faiga i le eletise lea ua faaletonu. E tuu ana ana suesuega ia na faasalalau, ae sao i ina le faatonuga a le Palemia, ou te ofo foi au. A o le tagata lenei o le matua tele o ana O aga faufautua tamaitai. Ua ou le iloa la po o a mea aga faufautua la e fai. Ae pei e mitamita foi lea, o la foi ua ia te au tamaitai lea, ua ia te au tamaitai. O le tulaga masani o mea nei o faalapotopotoga ma le Matagaluega a le Malo, e tasi lava le pule. O le fautua sili lena e tapa i ai aua o le tagata ua leva ona faigaluega i le Malo. A o tagata nei e avatu, o uo, mo mea uo faapitoa, o aiga. Ia lea foi la ua ou vaai atu i le pepa lea ua sau ai le isi, ua toe fai foi le le a foi le galuega lea sa faamalolo mai i le foi faalapotopotoga. Ae o le faalavelave lea e matua toe faafaigaluega a tagata ua lauiloa le ia le le faamaoni. E oo foi la i le i le alii lea e foi lea e suetupe i Amerika ma faasalalau mai ai ni ona manatu o vui masina po o vui manioka. E tatau ona fai le faiga lea faa-Amerika e sau lava e fofoga o le tagata e le malamalama, aua foi e le i faigaluega i le Malo i tulaga tofi ia. O le tagata foi le matua pepelo lauiloa, e lauiloa i Ausetalia i mea o le pepelo. Ae na o le pau lava lea o lana mea sa fai i Ausetalia o le suesue oti e alu e lauga ai ma alu e fetosoa'i le pusa oti. Ia, a o lea la e fai mai e sau loa, o le mea e tatau ona fai o le tuliese uma ia Faauluuluga o Matagaluega o lo o galulue i le Malo, ae sau lava le faigamalo ma aumai latou tagata. Ia o le mea la lena e maua. E avatu tagata, e le o ni tagata e i ai se poto masani. E le o ni tagata e a foi na saili lelei, pe i ai latou, po o a latou agavaa, pe i ai ni a latou tusi, se mea foi lea o lea e oti ai le falemai. Ituaiga tofiga faapea. O tagata o la e fai a latou pisinisi ae toe tofi atu i totonu, na o atu lava lea faaaoga tofiga e a foi e faatupu atili ai a latou faiga pisinisi. Ae le o ni mea e le o malamalama, o la e silafia e le Malo ia ituaiga faiga ia. Ua leva ona tatau ona fai i ai le faaiuga. Ia, o le folasaga lena, ae se i aumaia po o a tou fesili se i ou fitifitia i lenei taeao. Malo lava faafetai i lau Afioga. Ia, fia fesili atu lava i le tulaga lea ua lagalaga ai finagalo o nisi o le atunuu. Tulaga foi lea ua i ai ia le le fale faamasino ia faapea le falemai, ona o lea e i ai tuuaiga faapea o galuega tetele sa faia i le tou vaitaimi. Ia, a o lea ua faa i tulaga, tulai mai se tulaga faaletonu foi lea. O le O le o ituaiga ituaiga tau ia i tatou, o mea o tau mafanafana, vave tele na leaga ai fale, o mea o tau nei mafanafana. O le mea la e fai, e tai pei lava o tatou foi fale, e tatau lava ona fai ma faafou. E le gata la i lea, o tatou fale uma e lavea tele i le mea lea o le pisi saunia. Agi mai ma le matagi ma aumai le suā, aumai ia suasami ma kiposi i luga o ato o fale. Tasi lea mafuaaga a tatou o nei tatou vaavaai i taamilo i totonu o nuu, e le umi lava ona fai ni fale o le au, ae vaai atu ua amata ona pala. O le e i ai le falesa o le isi nuu o le matou nuu, manatua lava i le 1970, a lea ou te faigaluega i le Ofisa o Tupe. Ona omai lea o Saleapaga ma Tuipapa, pe mafai ona ou fesoasoani i se loan e aumai ai le latou oka mai ai mo mo tapalamini. Tausaga e 1970. 70, 80, 90, 2000, 2009, toeitiiti lava 50 tausaga. Ae oso loa ma le tsunami. A, lea la na aafia ai le falesa. Ua nofo loa le nuu ma tala i lalo apa, aua e leai ma se apa e pala. Ae kufa, ae omai faatau atu apa foi e fai ai le falesa fou. A o lea lea ua fai si tuuaiga. Ou te iloa, sa tatau lava ona toe faaaoga ia apa. A o le taimi e gagala ona ou tele lau fesoasoani i ai. O taimi na e le tele ni tagata faigaluega a le Malo po o le private sector. Pei la na o au, o le itiiti lava matou, na ala ona sulufai mai ai ia si matou nuu ia te au, sa ou fesoasoani. E tele lava la lau fesoasoani i fesootaiga foi o le faletupe ma fai ai ia, aemaise foi kamupani na aumai ai ia latou apa. Ae o le tulaga lena, e le i mamao tele atu a ou faalogo, ua faataape le, ua le oo le isi faamasinoga, ua pau ifo ia, ua pau ifo i lalo ia faalo o le fale. A, fale le tou. O lau vaai foi lena i lau savali atu i luga, i mo mea o steel iila foi lele e te faalagolago i ai, ua ele. A, a o le tulaga lena leaga e malosi tele le savili e aumai ai le suasami foi lele e afaina ai ia fale o le Malo. O le mea la e tatau ona fai, e tatau lava ona fai ma foi ma toe faafou. A o lona uiga la o le mea i, e leai lava ma se mea o faafou. E tai pei foi la o le mea lea e tupu i le i Fiata. A, matou te o ese mai o la e ola malosi masini e leai ni mea e pēlā foi e i ai ia faafaigaluega ma le kamupani inisinia e latou te faafouina maintain afi, le afi. O le a la le mea ua tupu? Na o atu lava i le vaega tutuli ese, a, tagata ua lava le poto masani, leai ma ni toe faafouga toe fai. Ia lea la ua tagi mai afi, a ua leai se tupe. A, o le tulaga la lena e mea lea le tulai mai o so o se faigamalo, ia vaai lelei i le mea lea o le repair ina faafou, faafou, faafou. A, i nei tau tautua e oo foi ia i latou o la e faauluulu i Matagaluega, a, ia malosi e taofi le Minisita mai le aveesega o tupe e ave foi lele ia tilotilo mai tagata o pei ua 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 alofa tele tagata fai ai lea o mea faaaoga sese ai le power. A, e leai se mea ese ma mea o mea foi ia o o Kalumua ia na fai. O Kalumua, e lea sa, ua leva ona fai, leva ona fai mea ia. E ui e le i faaigoaina o Kalumua, ae sa faaigoa o asiasiga foi faatoaga e fai. 8 masina, ae fetolu lava la le taimi lena e fafai ai. Ia mo mea o show ia faaaliga ia le Ofisa o Faatoaga, na omai loa lea o tagata e aumai a latou mea mata i inei. O atu lea o tatou, a, le au fiola, faatau mai ai ia tau talo tetele ma ma mea o fa'i, o moa, o i gogo i le isi faaaliga na ou sau ai faatau ia le toa ma matua moa toatolu ave i le isi toeaina o le matou aiga e fai lana lafumoā. A o moomia se save'u o le au o se ai foi le moa i o le ione. Ua faalogo i mai save'u. Ua kou tilotilo le save'u. Ua kou iloa le ione. Ha? A le ione. O le moa lena e toeitiiti lava leai ni fulufulu. A toeitiiti lava leai ni fulufulu. E te inoino e ai pe a pe a fasi lelei ae aumai. Na igoa faatasi ma le a o le igoa lena o le isi moa. Ia, le igoa ma le save'u e aua foi e sope le e i ai le sope. So a le moa sope, moa sope. Ia, o le tulaga la lena e tusa ai ma le ma le fesili na aumai. O le taua tele. O le mea la sa masani ona matou faia pe a tetele tele le ia tupe aumai. Toe ave ata ia sega e toe aumai latou tama e fai loa toe aumai toe faafou. Toe aumai e fesoasoani e faafou. O le taua o le mea lena, na toe aumai ai lava lea o le vaega lea na aumai, ia ma totogi e latou i luga o mea o latou fesoasoani ua na sa fai tupe a tatou atunuu. Sa matou faia auala eseese na e sefe ai tatou seleni. Ae sa tilotilo ai tagatagai ai le faigamalo i le talafeagai o fausaga ia mo le tatou. E i ai lava ma tatou a foi, ma tatou inisinia ma le au tusiata. E i ai foi taimi na e aumai ua aumai ma latou. Ae i ai lava ma tatou vaega a le LTA e o e ia e le mafai lava ona le tupu foi le mea lena o le i ai o tatou tama ae le ae le o e fai a le Malo ia e o e vaai. E faalagolago foi la le Malo i le LTA ma ma tatou tagata e o e siaki le ata po o talafeagai. O le mea lea o le o mea nei, e le pitoa ia Samoa. E i ai le error. Ae sau ai le faitioga a le a le nusipepa i le tele o faletetele, a lea e fau e e kamupani lauiloa e totonu. A o faapea, se faapea au e le o maua i nei le ma'i lea e maua ai foi Samoa. E a foi ia, ia ua manatua. E e a foi, e tutuli lau faigaluega i luma e tutui ia ia a. Ia, a alu atu lava la le, e le tatou iloa uma e tatau ona ona tutui le apa i le osooso o le apa, ae le tutui i lalo i le alavai. Ia, o lona uiga e alu atu lava le isi tagata e ita i le i lona totogi. A, ia alu atu la tutui apa gae loa se isi e vaai. Alu atu la le tuia le fao i luga o le oso ae tuu i lalo i le alavai, ia sau loa le vai tutu. E tupu lava le mea lena e i ai le isi le isi tufuga na faia le fale lea i Vaivase, fale Samoa. Na tu lava lea e le mafai ona tala i se tala fia malie foi lele. Ia uma loa lana tala fia malie ou tu loa i luga e fai lau faafetai ou fai atu, e le la tatou iloa le mea e tu ai fale. A ita le pule lea o le fale, o le matai tufuga. A ko tamai i le Malo o lea e faafaigaluega ai tatou o tagata e ana le fale, ona avane loa lea o le afi tafu i lalo, a, ae sugui uma ai afa, sugui uma ai afa ia na avatu e, ia, e fiu lava la le tagata e ana le fale e avatu ia ia mo mea o taaiga afa. Ae le o iloa mai o le sulu i lalo i. Ia o loa kuʻikuʻi. Ia kuʻikuʻi apa. Ia kuʻi loa i le i le a foi i le omo apa e le kuʻi i le paku apa. Ia la la o male la la e manaia la e talie ia la la o tou vaai ai. A kou talanoa mai i si kou fale, ituaiga fale foi lele Hyundai, a o ia le o taafale le Hyundai. A o le a la le fale lea ua fai? A ua ou silasila atu ua Toyota, mo le Hyundai fale. Ia ona ou foi lea o vaai e mataitu lelei e outou pulega le Minisita le fale lea. E kukulu loa i totonu o le 6 masina lea, molia loa ma le alii lea le a ou nofo ia ma tau mai kofiti e masani ona latou faia. Ia lea la ua e talanoa mai i na mea, ua aoga foi tou talanoa mai lea ua mao atu i lea lea upu i isi kofiti e fai ai isi fofoga faufale. O le poloaiga mai le Faamasinoga ina ia tolopoina le faamamaluina o teuteuga foi lea o le Faavae na talanoaina i le Palemene po o le a se finagalo o lau Afioga. E tauto lou le faaiuga lena a le Faamasinoga. Ma o se tatalo ia soona faafualoa le soifua o le Faamasino Sili na ua sao lana faaiuga. E le tatau ona faia se iuga i a o lea lupe le lafo o le maga i le matou talosaga. E soli faavae solitulafono maoae ia le ia le Fofoga Fetalai e pei lava o isi foi ona solitulafono lea na matou molia ai faalima. E aliali mai i e leai lava sana o sana lesona o o le mea pito sili ona maoae le Fofoga Fetalai nei, masalo e le tupu i se isi lava atunuu o le lalolagi. O le saofai mai le nofoa ae ae saini ma ae ae o faufau faatasi e tuli le Palemia o le latou vaega lea sa tusilima uma i ai. E le tupu i i le lalolagi se mea faapea. Ia, e atagia i ina le ituaiga tofa, ituaiga tofa lea i le Fofoga Fetalai nei. Ua leva ona tatau ona latou, ia ua matou fiu e a foi e lauga, a. Ia lea le mea sili o le ua iu na faatoa talitonu i ai ia tamaitai Palemia, o ia sa ua leva tatau ona faia se Palemia. A lea foi la ou te ou te maua lana tala i lau fautuaga na fai ese le Minisita o au e ote. Saua. E ou te le ote. Pau lava lou leo na aumai e le Atua foi lea ia te au. Pei e foliga ote ai lava ia lou leo, pau lava o lou leo na aumai e le Atua ia te au. Ae a i tatou mafutaga lenei, ae a so o se tagata, e pito sili atu ona inaina ma ote, o le alii la e tu mai le pule o le, e se manu lava ua masani au. A o le mea e tupu lava ma o se isi manu na ona inaina mai atu mai fafo mai faitotoa lea. Ia. Talia po o a nisi mea tou me O le a se aafiaga o le tamaoaiga i lau silasila lau Afioga i le faaletonu o le eletise lea e tupu i le taimi lenei? Le matauina o le mea lea tou te o le mataupu lenei o le tamaoaiga. A e talanoa loa i le tamaoaiga, ona e talanoa loa la i le soifua o tagata uma. Soifua o tagata uma i le tulaga o latou atinae o lo o fai ma le latou soifua po o soifua fiafia. E lua la vaega a talanoa loa ia tagata i se atunuu e talanoa tamaoaiga, e lua vaega tetele lava o tamaoaiga. O le vaega muamua e faalupe o le atinae, ma le vaega lona lua e faalupe o le soifua fiafia o tagata, economic development and social development. A talanoa la i le social development, soifua fiafia manuia o tagata, o mea nei tatou te talanoa ai, muamua o aoga, lua o togafitiga i falemai, tolu ia lava le suavai e feinu ai. Ae a e talanoa loa i mea tau atinae, lea e faalupe infrastructure development, ona e talanoa loa lea i mea o uafu, o aualatele, o vaalele, o mea o faatoaga e atiae, o o a foi o le atinae o le sami. Mea la ia e igoa o infrastructure mo atinae tetele ia. E ala ona tau o atinae autu po o atinae tetele, ona e faalagolago i ai isi atinae laiti. Tuu la i auala mo se faataitaiga. Auala. A fau loa le auala, ua faigofie loa ona alu le tagata i lana taavale e alu i uta e galue lana faatoaga ma sau ua tietie mai e aumai ana mea e faatau i le maketi. Aemaise la o le aufaipasi, o le aufai taavale laiti. E le o faalalogo uma lava latou atinae, e atinae autu ia. E le gata la i lena, o faleoloa. Aua foi lea la aumai tagata mai tua omai faatau faleoloa. O mea uafu. E omai ai vaa tetele ma taula i i ma omai i uta e faatau latou. O vaalele, e omai ai tagata i fafo, omai lea nonofo i fale i mea o faletalimalo. A o faletalimalo, foi latou o lea e maua ai galuega a le toatele o tatou tagata. Ua maua mai la o mea o mea ia e faaigoa infrastructure development, economic development, e faalagolago i ai atinae laiti a le toatele o tagata, o maketi, ae o tagata e faatu latou, fai latou nai tamai faleoloa e taulia ai nai a latou loa. O mea la na lea e a foi e agai i ai le atunuu, o vaega e tetele ia lua. Ia paleni, ia paleni. A lava atinae autu ia, ua faigofie ona maua tupe e fausia ai aoga, e fausia ai ia falemai. Ae omai nei la le vaega le la, ua faamuamua i ae faalaitiiti i i le manatu sese vaivai o isi foi tagata fai mafaufauga. E o piki mai isi foi tagata fai mafaufauga, na piki mai isi tagata fai mafaufauga. Ae le o malamalama aua foi e le o ola ai. O le tele o tagata nei, na o aikia, aikia, aikia. Ae le o ola ai e le se poto masani o maua. O tagata la e a foi e aoaoina e maualuga le aoaoina i fafo, sau alu nofo i le nuu ma tilotilo i mea ia e tutupu. E vave lava ona iloa, a leai ni atinae autu, e le mafai ona maua ia tupe aoga e totogi ai aoga a le fanau. E le mafai ona maua ni a foi taavale e o ai e togafiti, e o ai e togafiti i falemai. E tatau ona lava le atinae lea e maua ai tupe e mafai ai ona ua'i aoga a fanau ma ua'i ia falemai, ia paleni la le lua lea. O kou malamalama, lea la tou te fesili soo mai ai a fesili soo le aafiaga. Matua aafia tatou. Na ona pe a moli, o le a la le mea tupu? O le toe mafai ona toe fai ni galuega. Tapuni aoga. Ae o tamaiti i le fale aafia o le sosotivaga. O tamaiti i aoga, le mafai ona o toe faia ni meaai, le mafai ona faia meaaoga a tamaiti. Ua le mafai ona nofo tagata i totonu o le fale. Le mafai ona fai ni galuega aua ua pepe moli. O le a la le mea tupu? Pepe ma mea pusa aisa. Ona nofo loa lea o latou nei ma taofiofi le soona oka mai na oloa aafia mea tau meaai aua e oge loa meaai ua tau le maua ona o le taofiofi. Oso i luga le tau. Ua tou maua mai. O le matua aafia o le olaga o tagata. E le o malamalama la i ai le Kapeneta. Aua la e maualuga latou totogi. E le iloa pe fia ni pusa aisa po o maua fua atu foi latou meaai e le aualii foi ia e o e a foi e faavalea ina ia maua pea mea ia e manao ai. O le tulaga la lena ua e ua tou fesili mai i le mea lea, ae ia paleni, ia balance. E i ai la le matou fono na fai le isi aso, ae oso mai le alii lea, lea sa Minisita ma oso mai le social development. Sole, se o miti au mea na e fai. E, lau e te alu e tufa fuamoa lelei o se mea pe a e tatau ona i ai muamua mea ia. A o ka maua lea o tupe e fai ai mea ia. Ia, o le faamalamalama, o le tele ia o ituaiga mafaufauga o tagata e a foi, e o faitau ia mafaufauga o isi tagata le faavae atu. E leai ni o latou poto masani, e le i galulue i le Malo, e le i o e vaai mea, e le nonofo i tua e, a o tatou talanoa, O faalogologo le polokalame, a o tietie mai. O le polokalame, manaia le polokalame a le vaega lea fai palota. Ae i ai la le upu, manaia le talanoa a si tamaitai lena na i tagata palota i lau aiatatau. Ia, ae tau mai e 12 nuu. E le mafai ona matai se fafine. E o lona uiga la e faigata ona oli le fafine a. Ae sau ai loa ma le ma le fautuaga, ia sao lau palota. Aua le faataua le pati, ae faataua le tagata. Ua toe ua lelei lelei lava lana mataupu. Toe oti ai la. E lua mea e faataua i le tagata. Taua le pati, oi taua le le tagata e lelei, le totogi, ma le pati e alu i ai. E taua uma mea na e lua, aua e po o le a lou lelei, ae alu loa i le isi pati lea tai pei o le FAST, ia lea la na o le tomumu mai o isi. Fai mai, e ese le maoae, e ese le mataga mea e tupu i le matou pati. Ia, fesili atu lea, o le a le mea matupu? E tiga ona matou iloa, ae saunoa loa ia Laauli, ua fai ioio uma. O, e tiga ona iloa, o la e pepelo le tamalu, ae ioio uma. E leai la se matua sese o lana fautuaga lena. Piki tagata lelei, ona fesili loa lea, o fea la le pati e tau? E tutusa lelei lava le taua o le tagata lelei piki ma le pati e alu i ai. Ia, aua e i ai isi tagata lelei ia na ou vaai atu i ai, ae na o atu lava i le pati, faafefe e foi e Laauli. Na te i lava lea ua gugu ai ia. O le pepelo atu e Laauli, io, pepelo atu e Laauli, io. O le mea lea e tupu, e fai mai isi toalua na omai mai Amerika, matou talanoa. Tela le kula, matou matua fai. E, matou matua fai. E le la mea ko mai ko talanoa mai a mo a. A fai mai. Ala matou o mai. Se o le matou talitonu ia i le pe a lauga atu le tama lea. A ua matou omai nei, matou tilotilo, o le faatoa matou iloa ai. O le matua valea o le mea lea e matou te faia. Ia le mea la lea na o atu ai nei, tai pei la o le mea lea i uta. Ia le matou ekalesia la, e fai a latou mea foi e e ao mea loa le ave i aiga. Ia ua mai nei la le malaga, ae o atu ua fia ai. E o atu la toe aumai, a o fea tou mea ia na avatu, ma tupe ia na avatu. Se malilie lava ma faamalu fai fast. Malilie o te fia maua ni meaai. E fai atu la le komiti e leai la. E le i avatua mea na e tou te o e foai. Na a outou lava e tausi ai mea na. E leai la na o outou o so o se mea tou te ai ai. Ia, ae tau mai i lalo i Christchurch isi aiga. Ua le totogia pili o latou fanau. Le totogia ia pili o latou fale. Ae fai mai ua aumai foai uma i suegatupe a le FAST. Ia la la ua matua safa ai lava i le tulaga lena. E a foi, e matautia mea ia i mo le mea o le tau faavalea. Sau uma ai lava ma le manatu foi lele, o le Atua le tama lea ua alu atu. Ae le o tilotilo i le faavaleaina o latou. E le o tilotilo e siaki pe sao mea ia latou te faia. O le tala malie lena o lea e fai ma matou. O lea ua matou iloa mai faatoa omai tilotilo, o le matua sese o nei mea e talavou i fafo. O le mea foi lena e aoga ai le fai ma malaga mai o tatou tagata. Ia. O lea ua faalauiloa le finagalo o le Minisita o Tupe ona i ai Samoa i se taimi o luma i le state of emergency ona o le tulaga o le eletise. O le a se silasila lau Afioga i ia gaioiga? O la e sao le Minisita o Tupe, ae le o le eletise na faapogai ai. O le na o le eletise le isi mea. Tupe maumau lea na fai ai le airport. Tupe maumau le faaauau pea o le airport la e aulea na tatau ona close. Tasi lena mea. Ma le isi la mea, ia, a lea ua tau le mumu ia matua tele galuega sa tatau ona fai e le aufaigaluega. O aemaise o le tatiai o galuega ae o tafafao i fafo, a o la e totogi. La e totogi o latou. Ae o tafafao, ae tuu ia galuega a le Malo. E le na o le pau lena o a foi o mea ia. E oo foi la i le tulaga lea o le custom. Ua leva ona tatau ona fai le masini lea na ae taofiofi e le masini lea e iloa ai mea leaga ia aumai totonu. Ae taofiofi e le Minisita e le Sui Palemia. O le a le mea na ala ai ona taofiofi? Ina ia sao muamua mai mea leaga ia na aumai. O le a le mea na ala ai ona taofiofi? E le faamaoni foi lena Sui Palemia. O le matua le faamaonia. Aemaise la mea ia na ave i fafo. E tai pei o le container lena lea na tutuli ai tagata e toa-17 e toa-10. Ae o atu leoleo e vaai le container lea, a, e loko le isi container. Ae lona uiga o la e tumu i mamao ma e aveesea, aua e faapea e aveesea. E aafia ai foi ia, e foi e masalomia le aafia ai o le isi foi Minisita. Le tulaga la lena e taatia ia le aafia o le isi foi Minisita i uka faga ia na aumai. Ia o le mea o le Sui Palemia ma le Matagaluega ma faasalalaui mai. Faasalalaui mai foi o le pepa a le vaega lea, e leai se pemita. Aga te i a lea ua mo lau ai. Ma ko pa kulia kulia le mea e faapefea la ka mau mulimuli. Aua o le mea lena e tatau ona ave loa. Ia le ia le Minisita lea, molia le Tulafono i le aumai o se o se utafaga. A o le a le mea na aumai lenei utafaga? Talu ona foafoa mai le Malo lenei, e leai ma se utafaga e aumaia i luga o se vaalele. O le a le mea na ala ai ona soona aumai nei utafaga i luga o le vaalele? E leai e tali mai lava ia le Minisita na i mea lea e laga. E oo i le 400 eka lea e pisa ai Puipui. E le o faamaninoa mai, a o lea e faalogologo atu, e leai se isi faamaoniga nai lo o faasalalauga ia sau mai Tutuila i faatalanoaga e le Maota Faitulafono ua oo i luga i le Maota Faitulafono. Ia ma vaa ia na omai e aafia ai ia le alii lea lea sa i totonu a le faipule mai Falealili lea ua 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 tuli i tua. Aafia ai foi lena faipule. O mea ia e lea e leai ni tali o aumai. Ia ma le mea lea na sau mai o i le foi Hong Kong. Tele nei mea solitulafono. Taatia ia solitulafono i totonu o le Maota. O i lea na faaalia i totonu o le Maota. E pei ona faamaonia e Komiti o Tupe ma le Komiti o le Va Fealoaloai le maoae o na solitulafono fai. A o lea e tilotilo uma atu tagata. E le o ni mea e a foi faapafua na mea. O le matautia la o mea na, lea ua toe aumai lava e le Atua i le taimi lenei. E tatau ona fai i ai ni faaiuga. Ia, e i ai nisi mataupu. Lau Afioga, e pei o loo toe saunoa le Taitaifono i le vaega lea le FAST, sau loa la toe agai atu i ai le faiga palota. Ia lea pei sa maumaututu e le tatau ona ona faapea e leai se tupe e fai ai pe a faapea e tuuina mai ai le palota. A se finagalo i ai. O la e tele tupe e mafai ona faaaoga. O la e i ai tupe e mafai ona faaaoga. Muamua, aveane uma tupe la e i ai i le taimi lenei, o fuafua mo nisi atinae le aoga. Aveane i faaaoga i le mea sili ona taua lea. Lona lua, aveane le 100 ma 100 miliona o tupe faaagaaga mo faalavelave faafuasei lea sa ou teuteuina i le 2006. Mai lava i le tutoatasi sa na o le 1%, lea la na ou teuteu ai i le 2006, ma siitia i luga i le 3% e mo mea o a foi o ni mea tupu faafuasei. A lea la na sii ai i luga, matua 3% o le paketi e piliona. Le vaevae ane lava le le 3% o le paketi. Ia na oo ma le 100 miliona. 100 miliona. E a foi e faaaoga i i le mea lea. O la nei ituaiga manatu le faavaea e aumai. A o lea foi e tausaga uma, tausaga uma, tausaga uma, o fai faatauga taavale a Matagaluega ma latou ma latou a foi masini fou e faaaoga ai tupe ia ua le uma ona faaaoga faaaogaina ona o la e a foi o la e fiu ia nuu e oo mai nei ia e la i ai auala na papai e faia a matou pasia i le taimi lea matou mai mai foi e a faataoto i lalo i le vaega o le a fai auala laupapa muamua e alu i luga i o i le i le vai foi lea i tala mai o o le itumalo lea o Tama o Peseta, lea na pau ai le pasi. Leaga tafea le pasi o i i le itumalo o le Fofoga Fetalai. Sapali i le mea lea a tele loa le timu ua ua foi ua tafe mai. Ma le auala papa i tua i Simoa i le alatele. Le mea lea a sau loa ia le sami, ua sau lava ova i luga o le auala sima alii toe 500 iata. Auala na ua leva ona faataoto mai. O lea foi la na logo atu ia Simoa e a foi o le avatu ma Simoa, ia ma le se mea o fai. O me o mo mea o poloketi nei ua leva ona faataoto ma fuafua tupe e fai ai. A le a mai e le se mea o fai. Ae ou te le iloa po o le a le mea na o ifo i fua fai lea lea mea e a foi e aumai le e paka ai ia vaalele o e foi o le vaalele o Fiti. O se mea pito o le luma lea o le fai faapitoa o le mea e paka ai ia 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 vaalele o Fiti. Ae sa tatau ona avatu tatou vaalele tamai tamai Toyota laiti ia e lua e avatu e faapaka ai. Lau Afioga, e i ai nisi mamalu o le atunuu ua faaalia o latou finagalo, e tatau ona aumai loa tupe foi ia e faaagaaga mo le miliona e faalelei ai le eletise nai O mea na e tatau ona fai, sao. Aumai mea na e tatau ona fai. O lea e faalogo atu i ai i le tele o o la e tofu O le a avatu nei mea e le aia. Ia o isi, o isi nuu toe omai ai, toatele tatou omai ma latou uaea toe sue nisi e faatau. Ou te i ai i le isi toeaina i le e faamatala mai fai lona fale usi toa atu nei lava le vaega ale lea na omai ma le toatele lava mo mea o uaea, o a foi o mo mea o masini foi e tipi laupapa i le afi. Ia ma mea o wheelbarrow. E faamolemole lau susuga pe mafai pe ke mai ma e avatu ia te oe se tautaugofie. Se maua se tupe matou te o e faatu ai se matou meaai ma matou feinu ai. Ia o le a aumai nei mea e le aia. A. Ia o le a tala koe. O kou tafio foi me faatoga mea mai le isi atu vaega. Lea na tupu i le taimi i le 1978, 79, 80, sa fai ai foi le polokalame faapena. Lea e sue atu ai isi nuu ua avatu mea o tofe kalaisi. Ave tiai i uta, ia, atu ua pepe uma ia toafai. Ae, ae o le isi nuu o faatau ia latou paea fai pakofi. Mea ia tupu i mea o mea maua fua. E le o alu ai se afi. Lau Afioga, o lea ua faamalosia e le Malo ia totogi le fono faavae o le fanau aoga. Faamata atu e tulai mai le HRPP e faaauau lea tulaga pe. O se mea lelei le mea lena. E manatua foi, e le o se mea fou le totogi o pili. Na matou amata mai ai i le tausaga e 1983. Na aumai ai i le paketi o le 1983 i le 84, amata mai ai tai 50,000. Ae sa faapitoa na o aoga a Ekalesia, o le Pope, o le Tahiti, o le Toga, Ekalesia Toga Aso Fitu, ma le aoga lea a Mamoga. Na alualu lea toe faafoi atu e Mamoga ia isi seleni i le Malo e le moomia e latou, la e lava latou tupe. Ia na alu ai lava lea, alu ai lava, alu ai lava, a. Ia, tapa foi le tatou Malo o fesoasoani mai i Niu Sila e tuu ai i luga le seleni. Ia la na alu alu lava, tatala atu loa i aoga tulaga lua, a. Ma aoga foi ia aoga i tua. Ia galue lava lea, lea la e oo mai i le taimi lenei o le a e alu a, ua 18 miliona le mea la sa amata i le 50,000 i le tausaga e tasi. Ia, ona oo lea i le isi tausaga, 100,000. I le 85, o le 86, ia, 150,000, faasolosolo mai ma siisii ai. E le fou la. Na fai foi lea ma scholarship e le Iunivesite. Ae pau lava la le mea, e fai lava si tuai o faiga o scholarship e le Iunivesite. E faatoa fai ia Iuni ae amata le aoga ia Fepuari. O le mea foi lena e tatau ona tilotilo i ai le Iunivesite e tuu mai i luma ia latou papau e aua le tuu atua. A toe ngā mea faapena e moomia ai mo mea o tagata e i ai ia mafaufauga e fai le mea e tatau ona fai, ae le o le faatali se i faatonu atu e le Malo. Tatau ona tuu mai i luma e faasalalau ia Mati. O taimi e ae ai aoga ia maua scholarship i fafo. O se mea lelei, e le fou la le mea lea. E ono tele le galuega a le HRPP e fai. E totogi uma ai ma faiaoga aoga i tua, a foi e Ekalesia. O mea na e sa matou manatu i ai i le tulaga foi lele o mo mea nei o tupe maua a le tatou Malo mai lafoga. O mea na lea e mafai ai ona fai le tele o tatou mea. O le aumai o lafoga a tagata, e ona toe faaaoga lea e le Malo e fai ai atinae a le atunuu. E oo foi i le Malo o Isaraelu, ua fai lafoga. E totogi ai le ami tele foi lea a Tavita lea sa i ai toeitiiti miliona le aofai o tagata. E Malo uma o le lalolagi e fai latou lafoga. E pau la le mea o Isaraelu e ese le lafoga e ave e tausi ai ia faifeau, ese le lafoga a le tupu e totogi ai ia le autau tele lenei a Tavita mai lava i le taimi o Tavita ma Saulo. E i ai nisi fesili? Afai ae tou te tulai mai e taitai le atunuu, tou te suesueina uma vaega ia e le o manino i le taimi lenei i le taitaiga a le faigamalo lea e i ai. Pei o le taimana, le 400 eka. O le mea masani lava e fai e Malo. O lea ou te matau po o le faasefulu ai nei nai fesili. E manaia le fai pea, fai pea, fai pea. Tusa pe faitio isi i lou fesili soo. Ae sau pea. Take off the forensic audits lea na fai o o o poloketi le sa fai o vaitaimi lea sa agai agai ai suesuega ma pe Tusa lea kou le malamalama o le mea ua oo i ai. Ma le matou foi le mamu sa toeitiiti oo i se oli le le suesuega a Sivana. Toe tasi lava fesili faamolemole. O e silasila atu i solo tetee ia e faagasolo i Niu Sila, tagata o tatou lava atunuu e pei o la e fai latou solo tetee ma faaalia o latou finagalo i lea tulaga. A o le a sou finagalo i ai i lea tulaga? E manaia pe ana aumai e solo tetee. E solo tetee, solo tetee, o faapea Niu Sila mo lau sa omai loa e oo i o i itumalo. O le fai tou solo tetee, ua le fai i inei e Niu Sila. O le mea na ou ofo ai, o le talia e le alii lena o Palusalue, o solo tetee ia e a foi e fai faasaga mai i le Malo lea na tofia ai, ae lagolago i le isi Malo, i le isi vaega ia e faatautee. O le mea lena na ou te i ai. Ma e iloa ai foi le vaavaa o lena foi tamalii. O le mea foi lena na aveese atu ai ma le vaega lenei e le iloa le mea e tu ai. Ae o se mea mataga tele, mataga, mataga tele le o faapea i fafo felauai ai. Ae le o ituaiga amioga lea faamolemole lau Afioga lea e faafaigata ai lava ona malue Niu Sila i le mea foi lea e taumafai atu ai i visa ma faafaigofie ona malaga atu tagata. E le iloa po o le mea lena e faapena mai foi Niu Sila. E le kea mai vaivai mai foi. A, e faapena foi le Malo o i ai. Afai e lagalaga ia atunuu i fafo foi nei lea e tatou te faamoemoe i ai mo mea o fesoasoani tai pei o Ausetalia, Niu Sila, pei o atunuu autu lava foi nei e moi tatou. Afai e lagalaga i mataupu ia e masalomia ai le ono afaina foi lele o Samoa, pei la o le mea lea e vevesi ai nei i le nofoaga tutonu mo le tamaoaiga i Sasina. A, afai e lagalaga la ia ni tulaga popolega i atunuu ia e fesoasoani mai ia tatou ona o le ono aafia la o le mea lea talu ai la le nofoaga lea e avea ma faataitaiga. E te ioe i lena popolega i atunuu i fafo. E tele lava le ia o tou silafia foi. O le ala lena lea e faatu ai latou High Commission i totonu o Malo. O le isi galuega tele a High Commission o le tilotilo ma mataitu lelei ia le faagasologa o faigamalo po o faaaogasese le afu o latou tagata faiafaga. E manatua la i le mea lea o le Facebook, la e faitau uma ai lava faipule o le Malo o Niu Sila ma le Malo. E oo foi i latou leoleo, la e faitau uma ai mea ia. La foi la e faitau ai ma Niu Sila lea e mea na e taua tele ai tou faasalalauga ia. E le foi lena lea ou te tusitusi ai i le pepa, ina ia faamalamalama aua e manatua e a tusi outou, e lea tou te tusi i luga o le tulaga o le tou malamalamaaga lea e i ai, ae loloto tele ia le tele o mea. Tou te le o maua atoa. E uiga le tele o mea. E tou te le o maua atoa la la e sao lava tou lipoti tusa o tatou talanoaga. Ae oo atu loa i le loloto, tai pei la o le mea. Lea tou tau fesili, po o le a tonu lava le tulaga na ala ai ona matou le lagolagoa ia Laauli i le a foi le lafo a Laauli. Ae tele, ae tou te le o maua la le mafuaaga, leaga e i ai mea piipio la e taavili ai i totonu o le lafo. E tai pei o le mea lea o e musu ma saina. Avea lea o le lafo tuusao lava, e leai ni, a, pau lava le mea agai i ai le lafo, ua le talafeagai ma le Faavae. Uma. Ae la la e manao ia le vaega lea, e tui ai ma latou lava mea foi lele fetuiaiga ia e fai, matou te le manao la i ai. Lea la e tupu ai le fesili a le toatele o tagata, sa tatau ona palota faatasi ma le vaega, aveese loa fia. O le loloto la o le mea lea i tua, a matou faia le mea lena, na alu loa lea uma loa sau loa ia o le tama lea na matua pele tele, ma e ola tele i mea leaga. Ona pasi loa lea, o tou vaai ai. O lea ua ou tu o au e ao ona lalafo ma lau vaega lea ua mulimuli mai Tuilaepa ma le latou vaega. Tusa la ua tuufaatasi Tuilaepa lea ua i lalo o lau vaega. E le mafai ona matou tuua lea tagata faapea. Ia sao le mea la e manao. E faapefea ona matou mulimuli i se tagata pepelo, se tagata ua lauiloa le tau faamalia. Le tulaga, se tagata ua mafatia ai Samoa i le fai mea piopio. Se tagata ua nofo ma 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 tau faatau le le au i le 400 mea. Se tagata na alu i o ma le ma le ma le Minisita Tamaitai faatu ai la folafola ai i i se foi tatou faipisinisi o e faatu se ia se pisinisi faatau ai share i le Malo o Hong Kong i totonu o le agatu. O se e le mafai ona matou o le a fai mai Tusi Paia. A ia e taumamao ma tagata leaga faapea, aua e uma atu ua e leaga atu ai ma oe. A ua tou fai tau le mea. Ae fai mai e pei lava e ogatasi lava ma le mea foi lele. Aua le uo, ai aua le tuufaatasia ia molipala ma moli lelei. Aua e le mafai ona tupu se mea i le lalolagi lenei e tuufaatasi loa ma te i lava lea ua toe lelei ai molipala. Leai, na o le vave ona pala atu ma isi mo. O le mataupu la lena tau i le faatauga o le 400 eka lea na fuafua mai e le Minisita ia faapea ai ma Hong Kong. Faaopoopo la i ai ma le mea lea ua faapea mai ai ia le Minisita lea e fai se suesuega, se Commission of Inquiry. A tuufaatasi uma ai mea ia, mea ma mea uma na, o le tali e fia mea i ai, na te le iloa. Na te le iloa mea ia e tutupu. O le fesili la, o mea faapea, e tatau ona iloa e Fiame aua o Fiame e sisi. A o lea e foliga mai nei, ua leai ni initia faaosifi uma mea ia ua i ai nei. Na sau fesili. O le manatua foi ua uma ona saunoa Fiame e ese lava latou a faiga faavae. O matou la faiga faavae, a tupu se mea faapea, fai loa suesuega. O le matou lena faiga faavae. A o le vaega faiga faavae, le vaega a tupu se mea faapea, taatia ai pea. Aua suesuea. Ia, a le latou lena faiga faavae. E manatua foi la le mea lea na tupu mo sina faataitaiga. O le vaa lea na somo i Tutuila, na aumai ai fana. Ia, ma talanoa lea ma le ma le Loia Sili mo sana fautuaga. Mai le Loia Sili, taatia mai o le a fai ai le suesuega a le Loia Sili. E i ai le auala e fai ai. E le atoa ea le vaiaso atu telefoni mai le Loia Sili. Te iloa, e leai ma se cooperation a leoleo. E leai ma se latou taumafai a taimi lena na la e komesina le tama lea o Lolesi, oi o Lo Lawrence. Lolesi. O i ngā loa la na amata ai loa o tau masalosalo i le faamaoni foi o lena komesina. Ia, ona o fesili loa la ea po o le a sina fautuaga. E lelei pe a e tapa le Komesina o Sulufaiga. A o le taimi lena o lea e a foi, e e faauluulu i ai ia Maiava Iuletoga. A, e au kalo le telefoni ia fai mai loa Maiava, manaia lena. A, avatu loa lau tusi ma le faatonuga suesue la, fai loa le suesuega. A toe lua vaiaso ae toe fesootai mai ia le Komesina o Sulufaiga. Sole, e fai si faigata o le mataupu. Ae se e le o mafai ona open up ia leoleo. Ae o ua lelei. Ia, a ua loa ave lau pepa o le a fai loa komesina le komisi suesue. E faatu loa komisi suesue. E manatua la e powerful tele le komisi suesue. Ia, alu la le matou feiloai loa ma le komisi suesue, aumai latou report. Aumai loa lea o le latou fautuaga. O le ofana, la ua maua, ofana a le a foi a le kapitene. Ia, ina ua pisa loa, i le mea na o ai le kapitene foi ma ave leoleo e faafiafia i le fua foi lea a Tutuila. A, e ala atu loa lea o le a foi o le kapitene o le vaa faaaoga le avanoa lea e aumai ai ana e tolu ea na aumai. E aumai loa la ea, maua loa i i e le custom, ua atu le custom e sue, a, ina ua taunuu mai, atu loa le Ofisa o Tiute sa i ai, ae maua ai loa le faga ia po. Ia molia mai loa i. Ia, sau loa lea o le o le taitai o le kapitene o le vaa aumai faga i i Komisina. O le suesuega lea, e ono lelei masina, o lea e totonu o le Ofisa o Komisina e faga, faga ia e tolu. A o le faiga faavae a le Ofisa o Leoleo, e aumai loa tuu loa i leoleo lea e na o ia na i ai le ki i le a foi i le i le potu faapitoa lea e alu i lalo i le a o lea teu ai ia na o le tasi lava le tagata e tuu ai ki e oo lava i le Komesina e le a sa. O le mafuaaga o le mea lena, ia aua ne i faaluaina, aua ne i ia a maua loa se faaletonu, ia faasatauro loa ma le alii lea e ki. A, o le faiga faavae la, o faga faapea e aumai, aumai, aua ne i tafia matou. Lona uiga, o le ono masina lea, lea la ua tusa ua atagia mai, ua taumafai e le Komesina se faiga ina te faaaoga ai faga ia. A, o le sasi la lena faasala e aumai loa ma le fautuaga, e tatau ona reprimand malosi lava le ia matua fai se faaiuga malosi i le Komesina. Matou fono ai lea, e tuua ea le fono 40 i le po. E le i faigofie aua o lea ma talanoa muamua i le mataupu. Faatoa aami mai ai loa le Komesina. E sau lava lea o le Komesina tagi e luma i i. Fai ai lava ma le iuga. A, ae pe toe lua ea masina uma lona, a, ia lona taimi. Ia, fai ai ma le iuga. La reprimand. A, o le a matua ave ai le upu malosi. Ma uma ai atu ai lava ma lona faamopeа lona lua masina. Ma uma atu ai lava e le mafai ona toe talosaga. E faaumi lona taimi. Ia o le mea lena na fai. A le uiga la o lau, a outou faafogafoga mai, le uiga na fai lava suesuega o mea faapea, e le i, tele isi suesuega sa fai muamua i mea o mea faapena. O le isi Commission of Inquiry, na iu ina molia ai ma, oi na, na aafia ai ma le Malo, aafia ai ma le Palemene. Ona o le lipoti a le Okika ua avatu. Ae maua atu, o lea e aafia ai ma le Taitaifono o le Komiti o Tupe. Ia mo mea o agai tala, e le o se mea e matuia. Ia, a ua soona tele lava le faataua e le Okika i lena taimi. Ia, o lena la na fai ai loa le iuga a le Palemia, o le a faatu se lafo o le a le alu i o i le Komiti o Tupe pei o tulaga masani i lalo o le Tulafono. A o le a fai loa se komisi suesue faapitoa. E lelei lena e a foi paleni. Nai lo le ave i le komisi, i le Komiti o Tupe a le Palemene. A o lea e aafia le Taitaifono. Ia, faatu loa lea e le Palemia Tofilau le lafo, faaluaina e Tupuola Efi o le Taitai o le Itu Agai. Ae faatonuina ai loa Kapika o le Taitai Tutoatasi. Ia fai loa le suesuega. Ae alu lea o Teka molia le Palemene. E fai le faamasinoga, pau le okika. Toe nofo le okika ma ave i le apili. Ia mo iloa foi faamasinoga ma fai. Toe pau ai foi i ina le okika. Ia fai loa ma le iuga a le Palemene. Ia, o le a le toe tuu afua le tofiga o se okika. Ua sa tuu afua. Ae o le a tai 3 tausaga. Nei la, la e ua toe teuteu le Tulafono. Ua le 3 tausaga, ua tuu i le 6 tausaga. Ma le avanoa e fai ai toe faafou ona uma loa lea. Ae a uma, e le mafai ona toe faigaluega pe faafaigaluega e so o se e so o se faalapotopotoga a le Malo. Taofia ai le mea foi lele te i ua nofo se okika ma fai se kamupani, aua la lea la faasao a outou ia le au gaoi. Ae a ou malolo mai, ia na outou alofa lea o sau o galue ia outou. O ituaiga mea faapena e puipui ai ia faigamalo. A le ala foi la lena e ala ai ona taua tele le mea lea, ae uma mai lava ma le okika. Ia ona alu lea o oe toto mai ou fai, ma e ola oe i fua o le eleele. Aua e mo le puipuiga ma mo mea o le manaia o Tulafono e faataoto e le Malo e taofia ai le mea lea o le lavelave ma faaaoga ia lou tulaga e te faaaogasese e a foi e manuia ai na o oe matamata le atunuu. E na laga e le TV le mataupu lea pe tou te toe suesuea pe afai tou te pe afai ae tou te tulai mai i le faigamalo. Mataupu la lea leaga e fai si ogaoga o le mataupu lea o lea e aafia Tutuila. Ma le ogaoga. Ua lagalaga ai foi la le tauleleia o le tatou va. Lea foi ou te le o faalogo o fai se faatoesega a tatou ia Tutuila. Ua uma ona faatoese i ai. O le fesili la, tou te toe laga la le mataupu. E le mafai ona, e le mafai ona tuuaunoaina le mea lea leaga e aoga mo le ma'i, aua ne i toe sau se isi faapea e valea uma Samoa. Ma fai se mea aua e laki o Tutuila. Ae fai foi na fai agai ia Niu Sila po o pe fai agai ia Toga po o Fiti. Ae laki o Tutuila. E le mataga tele atu ai tatou i fafo. Ae o le mea foi lea na fai i Toga foi latou. Ua tou malamalama foi i le mea. Latou tupe ia na sau le tagata foi lele e fai mea komi a le Amerika. E fai ana mea malie e faafiafia ai Tutoga. Ae nofo ma fai Toga mai, tou 20 miliona lena tou teugatupe mai le faatauga o tou passport talu ma au e ou te vaai i ai e fagafaga mai le fia selau miliona pe a ua alu e saili se mea e teu o faafaigaluega e Amerika. O le lotuga lena na alu i nimo koe e le iloa po o fea se pulemanu o le lalolagi o la e a foi e faaaoga lena seleni tele. Ae mea faapea e aoga ai tatou talanoa i mea ia, aua ne i omai tagata e manatu, ona omai lea fai ni faiga faapena. E tele lava auala e siaki ai. E mafai ona siaki foi lele i Malo ia mai se i aumai le ia faamatalaga o le tagata lea, aumai lana teugatupe mai maua ai. Lau Afioga po ua maua se toto faiaoga totoa Mount Samoa? E tatau ona maua i le vaiaso nei. Aua o le mea lea, e le iloa po o le a le mea tou te silasila i ai. E, a tofi atu ona Ona malo ai lea o le Manu Samoa. E, ou te le iloa po o le mea tou te silisili soo ai. Ko fia ni isi na na Toatele, pe oo e 10. A o le tulaga lena e vavai e e aafia ai ma tagata o le o le rugby e omai. E la e aafia i le faatalanoaga. A e fua foi la i le avanoa o tagata i fafo. Ae aua ne i toe saga fesili mai. Faka e a tofi atu se isi e maua ai se malo. E tusa po o ai e tofi faatoa tatou pepese lava pe a aumai atu i malo. Pe a tofi atu foi le isi palagi na faapea o le a a ae o le malapaga le mea. Ia tofi atu foi ia Brian Lima ia o le a manuia ai tatou ae ae tulai mai le mataupu ua seti e Brian Lima le matatia maoae. O le mage ua tutuli e ma tatou mai le ua faatea ai ma tatou mai le i taaloga taitoafitu. E tele lava la mea e a foi e tofi atu foi le isi alii lea, a ae manaia ia o latou a o faamatalaga o le latou soifua. Ia tofi atu foi si tama lea, tofi atu foi nei, ae le foi molia. Ia, pe sao na mea pe sese, a ia, a lea ua afaina atu ai lava. Ia, ma afaina atu ai ma ma le lakapi. E le faapea la o le leaga o le Taitaifono. A, ae pau lava o uiga o tagata. Ae pei tou te fiafia tele i le faaletonu o la tusi si tou mea i le Ae e oo mai nei ou te le iloa pe na atoa se $10 se tupe mai le Observer ia e fesoasoani ai. Ia faapena foi le pepa, ia tou pepa uma. E feua e tau faaalu se a fia maua mai se tupe. Ae pau lava lea o le tou mea lea e fai. A fai se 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 mafutaga po o mea pueaka ae maua ai le aifua ma le a foi ma le tou o ma ma ipu meaai. Oi, e a foi e fai le e fai le e matou mafutaga fiafia i le taimi tonu lea e totogi e le Malo. A, matou fiu fai mafutaga fiafia i taimi e le totogi ai, na o le omai o tagata inu fua ai. Ae pei o le vaiaso lenei, ale, Vaiaso fou, vaiaso fou, vaiaso fou. Omai i e maua le le kale na o le na o le tai $2. Te maua se matou e le maua ngai pau ai ia matou a sau $2 alu atu te e matou te le o faavalea nai nai pen nai toeaiina penisione tai pei o o i uta ma a la e e fai lava nai mea i a ia ma le matou lulu lea fai fai tou pepa i aua e a tou maua le fanua a ou te fai atu e e le uma le tou fiafia i tatou ka i tatou talanoaga. Ua tou iloa e fai le lulu. Ke le maua se kuata eka ma o le ma o le $10. $10 le tau o le kuata eka. Mea la lea, faatau se kope. Leaga e i ai le tiga lou matua, a, ka mai ia te au i le isi ave. Talo i le Atua, e alofa ia maua sau, ia ou maua le pepa lea, lulu lea o le a sei 200 miliona. Talo, talo. O loa i le po lena e sei ai. Toe moe loa lou matua ae sau le agelu musumusu i ai. Tina, ua leva ona fia fesoasoani mai le Atua ia te oe, a o le faalavelave, e le o faataua sau pepa. O le mea la lena e muamua, faatau lau pepa ona e tatalo ai. Ae le o lou tatalo ae galo ona faatau sau pepa. E la faiga tusa pe ko ke taupule moe mai ngā e a foi a au talatalanoa atu pea. E le ki ula ka ke sisi i le eka le la makou malo. Ki si. O le le la fo ko fanua le o fo lu. Fanua lea ko tiki a e leaga te ua le i vaai i parakaiso. Ko ngai ke ua whātau pe pa lulu malo se si ala ki se me fanua e fa mai le se fanua o fanua o la e whai e whamisigo. Lea. Ngā la le Ia, ia. O mau pule whamau. O lea i a pepa o le fanua. A fai foi e moomia le tau. A e ko tula le fanua e avatu tupe. E la sa fesiligia nei ia ia foi ia ia le matou komiti. O le a le faiga o le lulu? O le faiga o le lulu e pei lava o lulu foi a Niu Sila. O le a le uiga o le mea lena? Aveese ua fiu nai tagata ia na malo. A ae o ai i si tinā lea na a na malo le fono na iloa loa tau a gau loa e foi e tagata foi lea faatau faatau ae avatu le tupe a ia tiga na musu si lona e oo foi la i le vaega lea na malo e 10,000. O se na ona malo a tumu atu loa ma a lea la la le toe tautua ni a a la uma tau atu le lau numera lea 211456. Ia na e sau lava lea o i a fai mumu ai na o se na sina sua tala ma le failautusi lea e a foi e pule au e pe fai sona ua lafo pe lea e a e lei na fai e lelei a ia aemaise lava pe a malo se isi o outou. E aua e faigata ia outou le ma fealoaloai. E le outou omai tatou talatalanoa, tatou talatalanoa. Ae lelei lou le iloa, a, leaga e ono fai atu ai sau lauga. Ia, masalo lea ua maea lau Afioga, faafetai lava. A, Sema, ai se isi? Ua i ai nisi mea tou te fia talanoa i ai. O le a lava le, le, le itupo o le po. Na lau atu a e tala lou faitotoa e tatou ifo tatou talanoa i lalo o lou viiga na e ola ai le moli. Tasi lea mea i aso nei. Faamalulu atu i le tatou talanoaga lea sa fai fafo. E ua le mafai ona ona fai le tatou talanoaga ona ua vevela le potu lenei. E tou te o atu ae tu le ae tu le sui o le Malo o Norway. E o le mafai ona fai i le ma talanoaga. Ma o tou loa fai i lalo o le ulu lea. E ui ina gataga ae le tiga. Fai lea o le ma talanoaga ma le sui mamalu o le Malo mai fafo. Tuai lea o le ma tae ave foi lele ave faasalalau i le latou Malo. A tulaga pagatia lea ua i ai Samoa a i le pe soo o ona moli. Faamalulu e le uluai mai ua fai i lalo o le ulu le aoga faatoa vaai lea o si tamaitai lea i se mea i hoso. A o le mea la e matautia o le o le faapalagi o le ulu o le breadfruit a a a faa-Samoa la foi lele le tilotilo nei o le e fua i pafalaoa. E nga la ia le ulu la lea e fua pafalaoa. Na pafalaoa a tautau foi e le faa-Samoaga na ou te le iloa po o ai le po o ai le palagi. A ou te lagona foi o Samoa na ma fesili ae aua e lea e le galo ia te au taimi o le omai o pala. Ona o atu lea o tatou tagata e faaliliu. Ia fai loa le faamasinoga, o le feliga na lavea ai le pule asini ea po o le a ea a le isi koe. Moli loa le toeaina ia faamatala faamatala. Ia fai mai loa le faamasinoga, sole, ia la e tutu ae le faamatala. Ia ganu loa le alii. Fai mai faa-Samoa le alii. I came by the pioga and my pū was le lagona. My pū was pengipeng and the asini was no meimei. O ko mau. I came by the pioga and my pū was le lagona. My pū was pengipeng and the asini was no meimei. Ia o koe ngā ngamu ngā sa whai kākou ia so. Ai. O le a kau au i ngā aliali atu ia o mea kōkino le e a foi i polisi. E wai ko whai. Ai ua whaamuka lo i ka kalama.